Aro welcome back kuri ase. Etia indigenous game etu kheli bole ase. Games kine kheli ase. Apni khan logot ekta ekta dikhai dibo de. Start na meng ok lak se, chai tam na. Moilan grade in meng kamasa whistle wungla. Lost. Lost. Manggoyo, manggoyo, competition kai. Numan udu goal post tok pai de, yui din, yong la, weng la ya yang win ko okla, ward wise mein. Jajon ward, ane Samnyu ward, numan mapsang age wa mailak. Side change. Alak sa khan toh olop piche sai kena, ati kena sabi. Chala, Wangin. Ah, sorry. Chala, duita team ni, chala, chala, duita team. Wangin olop jai ase. Dalla bi dali ase. Chalo, chalo. chalo. Back kuri ase. Darlong phale jai ase. Darlong phale jai ase. Ekdam exciting duita log pai ase aji. Sa manu khan la gao bi pura tera hoi kena ase. Waki phale jai ase, Waki phale jai ase. Waki jiti loise. Kintu tamali nohoi de. Chalo, chalo. Darlong phale tani ase. Tani ase, tani ase, etia bi majot te ase. Olop tok Darlong phale jai kena ase. Aro olop khonai di ase, Waki ward para. Tani ase, tani ase, tani ase, khatam hoi jaise. Acha, etia yate semi final te tinta team pungji na ase. Etu para tinta team laga captain khan ekbar ahibi. Manager hoilebi, captain hoilebi. Tani bole ase, Tako ward. Ward and jersey in black are the Wagiem ward. Chalo, chalo. Majot te ase etia bi. Chalo, chalo, jor laga ke, chalo. Duita bi eki nishina dikhi ase. Etia Rosi Tana etu games tu etia final match ase. Chachon ward, Chachon ward kun ase? Final ase etu. Kumbang aru Chachon ase. Final ase etu. Kumbang phale jai dikhi ase. Kumbang phale jai ase. Kumbang para pari ase. Chachon bi rukhi na thakibi osor te. Kumbang ward para jitise etia. Side change kuribo. Etia side change kuribo. Chachon aru Tumpang khila ke etia Tumpang ward para pari kena ase. Lai bala name bhal nai se ikla. Tau ke itna sita se ko yang yak pa ko ke yang kacham kai. Osor te kun bi nathakibi. Osor te kun bi nathakibi, rusi chingi na apni khan bi lagai dibo pare. Second round ase etu, first round. 2023 Ao Ongmo laga Women's Tug of War champion goes to Tumpang Ward. Runner up goes to the Jajon Ward. Congratulations. Pra etu janai dibi koina khobor di ase. Kiman participants khilise, morom pra apni khan sob bi Badminton Stadium te bhat khabole jabi koi kena etu janai di ase. Yate prai khatam kuri dibo dei. Bye bye. Participants khan kiman aji.